Okupatsirani nkhani Nsabatayi ndine Happy Mzembe. Mitu ya nkhani zikuluzikulu Nsabatayi ino. Bwalo la milandu lapeza apolisi asanu ndi mmodzi olakwa pa mlandu opha Bule mu 2019, ena anayi awapeza osalakwa. Aphungu a nyumba malamulo atsiriza zokambirana zawo atavomeza ndondomeko ya chuma mgawo lachiwiri la 2024-2025. Abanja omwe achibale awo anafa pa ngozi ya ndege omwe inapha achitima ndi ena asanu ndi atatu alandira ripoti lofufuza za ngozi. Chipani cha UTM chati sichokhutira. Mzamasewero timu ya Mighty Mkulu Wanderers ndi akatswiri chikho cha Castel Challenge atagonjetsa Mzuzu City Hammers ndi chigoli chimodzi kwa du. Tikhaire modzi. Tiyambe ndi nkhani yakuti jaji wa bwalo lalikulu Justice Dr. Chifundo Kachale wapeza apolisi asanu ndi mmodzi olakwa pa mlandu okhudza kupha Bule omwe mkulu yemwe anafera m'manja mwa apolisi mchaka cha 2019. Jajiyu wamasilanso apolisi ena anayi pa mlandu kamba kuwapeza kuti siolakwa. Omwe wapeza kuti ndi olakwa pa mlandu ndi kuphatikizapo mkulu yemwe analiona zofufuza ku polisi mchigawo chapakati apo Chipole. Ndi omwe awapeza osalakwa pa mlandu ndi kuphatikizapo yemwe anali komishona wa polisi a Evarista Mvula. Khotili lati lidzapereka chilango kwa olakwa pa mlandu pa 8 Januwale. Nyumba ya malamulo yati boma makamaka nyumba ya malamulo boma linalira aphungu a nyumba ya malamulo akwanitsa kuchita 95% ya zomwe anakonza ndi aphungu kuti aphungu akambirane pomwe amaunika powunikanso ndondomeko ya chuma chaka chino mpaka chaka chamawa. Mkulu wazokambirana mnyumbayi Richard Chimwendo Banda ndi wanena izi pomwe nyumbayi yatsiriza zokambiranazi. Franklin Mtambalika ndi ripoti. Zokambirana za aphungu zokhudza theka la ndondomeko ya chuma cha boma zatha lachisanu ndipo boma lati ndi lokhutira ndi momwe zokambiranazi zayendera monga kuvomereza mabilu. Muthenga wake otsendera zokambiranazi, mkulu wa zokambirana mnyumbayi a Richard Chimwendo Banda anatchulapo ntchito zomwe boma likugwira monga za ulimi, maphunziro ndi kumanga misewu. Ndinokhutira kwambiri ndimene nyumba yayendera. Ndanenapo nyumbamo kuti tikwayamikira kwambiri anduna azachuma honorable Simple Sichola Banda chifukwa cha statement imene anabweretsa nyumbamo komanso aphungu chifukwa chovomereza budget. Izonso ndiye kuti democracy yathu ikupita patsogolo. A president tsopano chaka chino chachifolo akhala kukwaniritsa zimene zili malamulo akulu a dziko lino. Kumbali yake mkulu wa zipani zotsutsa mnyumbayi a George Chaponda anayamikira President Lazarus Chakwera pobwera mnyumbayi komabe anadandaula kuti mtsogoleriyu sadayankhe mafunso ena ofunikira maka okhudza kusakaza chuma komanso nkhani ya njala. Panali funso lina lokhuza njala, izo sanapase danga loti ayankhe. 2 tinayesesanso ife kuwauza president kuyendayenda kumuchepese chifukwa anthu akuvuta kwambiri. Ndalama zimene mukuyendera uku ndi uku mwina zikanakhala bwino kuti ndalamazo zinazo zikanamapita kuthandiza zipatala mmene mulibe mankhwala. Udayamba pa 25 Novemba chaka chino. Kupatula kuvomereza mabilu ndi kubwera kwa mtsogoleri wa dziko lino, nyumbayi idavomerezanso ndondomeko yatsopano ya chuma kuchoka pa 5.99 trillion kwacha kufika pa 6.04 trillion kwacha. Ndipo tinakali mnyumba malamulo nyumbayi inavomereza ndondomeko ya chuma cha boma yomwe ayiunikanso ndipo ndalama zake azowonjezera kufika pa 6.04 trillion kwacha kuchoka pa 5.99 trillion kwacha. Nduna za chuma Simple Sichola Banda yati mwa zina ndalama yowonjezerayi igwira ntchito yokonzanso nyumba za mtsogoleri wa dziko lino. President Lazarus Chakwera lachinayi analamula komiti omwe imafufuza za ngozi ya ndege ku Chikangawa kuti ipereke ripoti lake ku mabanja omwe anaferedwa pofika lachisanu lapitali. President Chakwera wanena izi pomwe amalandira ripoti la ngozi kuchokera ku komiti. Wapampando wa komiti Justice Chaba Alide anati padali kuunika kozama pa umboni omwe analandira kuchoka kwa mboni zonse 133. Dickson Chivati Gondo anatipatsa ripoti ili. Polankhula kwa makomishonala awa President Lazarus Chakwera watsindika kufunika kuti Malawi ina aliyense apeze mwayi owerenga ripoti ili ndi cholinga chomvetsetsa zokhudza kafukufuku yemwe adachitikayo. Iwo ayamikiranso makomishonala awa kamba kogwira ntchito yotamandika potumikira ntchito ya dziko. Mneneri wa boma Moses Kunkuyu wati kwa iwo aonetsetsa kuti akwaniritsa zomwe President Chakwera wanena
monga kutanthauzira ripoti ili mzilankhulo zina. Mbali iliyonse ya Malawi inayimiriridwa komanso kuti zobwera mmenemo kuti adzizimva maumboni zimamveredwa ndi anthu amene amadziwa chimene akunena, kuchokera kumbali ya mabungwe, kuchokera kumbali ya malamulo, amachimvetsetsa ndipo analysis yawo kapena kuunguza kwawo kumakhala kochitika chifukwa ali ndi chidziwitso cha ntchito imene akugwirayo chifukwa cha experience yawo. Zimene zathandizira kuti gulu lonse Commission of Inquiry ikhale ndi chikhulupiriro cha Malawi. Kumbali yake wapampando wa komiti yapadelayi Justice Jaba Alide wayamikira nzika za dziko lino kamba koonetsa chidwi popereka zomwe amadziwa zokhudza ngoziyi. Nditsimikizire mtundu wa Malawi kuti kafukufuku wathu umene takhati kupanga umene takapanga kuzana ndi ngozi imeneyi ndi kafukufuku wa anthu osati kafukufuku wa ife, chifukwa ripoti imene tapereka lero likupereka pambalambanda zimene anatiuza anthu amene anali ndi kudziwa komanso amene anatenga mbali pa nthawi imeneyi pamene ngozi imene inatigwera m'Malawi muno. Komiti yapadelayi idapeza kuti ngozi ya ndegeyi idachitika pa 10 June 2024 kamba ka nyengo yoyipa mu nkhalango ya nthungwa zomwenso zidachititsa oyendetsa ndegeyi kuti alephere kuwongolera bwino. M'malo mwa Zodiac ndine Dickson Chivwati Gondwe. Koma chipani cha UTM chati sichikukhutira ndi zomwe komiti yapadera yomwe imafufuza za ngozi ya ndege kuchikangawa yapereka, poyena kuti m'malo mopereka mayankho okwanira ripoti lidautsa mafunso ambiri tsopano. Koma bungwe la National Advocacy Platform momwe muli mabungwe omwe saboma oposa 250 layamikira ntchito imene komiti yapaderayi yagwira popereka tsatanetsatane wa zomwe zinachitika kuphatikiza zoyenera kuchita kupita mtsogolo. Dickson Chivwati Gondwe analemba ripoti ili. Malinga ndi komiti yofufuza za ngozi ya ndege omwe idapha wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu 8 yatsimikiza kuti ngozi idachitika kamba ka nyengo yoyipa komanso kulekerera kwina komwe kudalipo ndi anthu oyendetsa ndegeyi. Malinga ndi ripoti ili pa 10 June 2024 mu nkhalango ya nthungwa munali nkhungu zomwenso zidachititsa kuti ngoziyi ichitike. Malinga ndi wapampando wa bungwe la National Advocacy Platform a Benedicto Kondowe, komishoni yagwira ntchito yapamwamba kwambiri makamaka poyankhaponso mafunso omwe Amalawi anali nawo zokhudza ngozi ya ndegeyi. Ife tikukhulupirira kuti ngati dziko komanso ngati mabungwe tili ndi udindo kuliwunikira ripoti imeneyi kuti tione kuti kodi zimene ripoti ikunena ndi mafunso onse amene Amalawi anali nawo ayankhidwa ndikoyenerera, chifukwa Commission of Inquiry imeneyi inakhazikitsidwa kuti ikathe kuyankha mafunso amene Amalawi ali nawo. Koma kuti tipange zimenezi choyambirira ndikuonesesa kuti tawerenga ripoti imeneyi moyenerera. Koma mneneri wa chipani cha UTM a Felix Njawala wati sokhutira ndi ripoti ili pofotokozapo kuti zikusemphana ndi zomwe adalankhula President Lazarus Chakwera komanso mkulu wa asilikali ankhondo General Paul Valentino Phiri. Zingavutirepo kwambiri kuti tiyankhe kwambiri kuti ripoti ili silinafikire pamene timayembekezera, chifukwa sitikudziwa kuti kodi adapatsidwa ndandanda wotani kuti achite, chifukwa inquiry ina iliyonse amene akuyitanitsa inquiry amapereka ndondomeko kuti tikufuna mufufuze izi, ndiye ofufuzawo amakhala akufufuza sangapitirire kuphonya nsewu umene apatsidwa. Nkutheka zimene apezazi ndi zimene adafunsidwa kuti afufuze. Komano zikuoneka kuti kwa Amalawi ambiri akukhala ndi mafunso ochulukano kuposa mwina amene adali nawo. Ripoti ili lafotokozanso kufunika kwa boma kukonza katundu osiyanasiyana omwe akuluakulu a boma amagwiritsa ntchito pofuna kulewa ngozi yotere. M'malo mwa Zodiac ndine Dickson Chivwati Gondwe. Mukuonera nkhani Nsabatayi pano pa Zodiac muli ndine Happy Mzembe. Tili zambiri nkhani pomwepo. We are Premier Bet, more than just sports betting. Experience an adrenaline rush like no other with Premier Vegas by Premier Bet. With thousands of online games, you can play fast and win fast. Play the best in crash games and slots, anytime, anywhere. All with a brand you can trust. Get your exclusive welcome offer now. Premier Vegas, where winners play. Are you ready for miracles?
Christian gathering, Jesus Nation Church invites you. Lake Malawi Anglican University, Lamau, January 2025 generic intake. Fully registered and accredited by the government of Malawi through the National Council for Higher Education, Lamau is inviting applicants for the January 2025 generic intake in the following programs: degree programs, Department of Commerce, Bachelor of Commerce, Business Administration, Bachelor of Commerce, Marketing, Bachelor of Commerce, Accounting, Bachelor of Commerce, Finance, Department of Behavioral and Social Science, Bachelor of Science, Public Health, Bachelor of Arts in Corporate Security and Security Management, Bachelor of Social Science in Community Development, Department of Education, Bachelor of Education, Humanities, Department of Theology, Bachelor of Arts in Theology, Bachelor of Divinity, Diploma in Children and Family Ministry, Diploma in School Chaplaincy and all forms of chaplaincy. Fees structure: Diploma 400,000 kwacha per semester. Degree programs 575,000 kwacha per semester. Accommodation 200,000 per semester. Mode of delivery: regular classes, weekend classes and block release. Entry requirement: MSCE or equivalent with 6 credits and diploma in a related field for a mature entry. For more information, download the application form from our website or request via WhatsApp or email, or submit physically at our campus located in Lilongwe near Crossroads Roundabout along Chinji Road opposite Petroda Filling Station, or Seco Transport, or call 0999 587 115. Lamau, a faith-based institution for positive change. The Night of Goshen 2024-2025 crossover. The moment we've all been waiting for has arrived. Join ECG, the Jesus Nation Church in Malawi, for a powerful convocation with Prophet Shepherd Bushiri. The Lord will vindicate you. The Lord will fight your battles. Wherever you are, give Jesus a clap offering of praise. Prepare to cross over with the prophet as the Lord reveals profound insights about your life, your family, and the world for 2025. Let's step into the new year together with the Prophet of God on December 31st, 2024 in Malawi. The Night of Goshen 2024-2025 crossover with Prophet Shepherd Bushiri. takulandiraniso ndipo pomwe tikupitirira tionenso zina mwa nkhani zikuluzikulu zimene tinali nazo Nsabatayi. Bwalo la milandu lapeza apolisi asanu ndi mmodzi olakwa pa mlandu wopha Blair Lule mu 2019, ena anayi awapeza osalakwa. Aphungu a nyumba ya malamulo atsiriza zokambirana zawo atavomereza ndondomeko yachuma mu gawo lachiwiri la 2024-2025. Abanja omwe achibale yawo anafa pa ngozi ya ndege yomwe inapha achilima ndi ena asanu ndi atatu alandira ripoti lofufuza za ngoziyi. Chipani cha UTM chati sichokhutira. Mzamasewero bungwe la famu lati 1.2 billion kwacha yomwe ayika ku masewero achisodzera kutukula masewero ampira mu dziko muno. Tipitirire ndi nkhanizi. Zipani za Democratic Progressive ndi Alliance for Democracy zayamba kukambirana zodzachita mgwirizano pa chisankho cha 2025. President wa FODA Enoch Chihana
wati pambali pa nkhani ya mgwirizano iwo ndi Mutharika akambiranaso za mavuto omwe dziko lino likukumana nawo. Awiri wakuti anakumana kumangochi ku nyumba ya Mutharika komwenso afunirana mafuna abwino a Krismasi ndi chaka chatsopano. Nuka Beston anatipatsira ripoti ili. President wa Foda Enoch Chihana atsimikiza kuti anakumana ndi President wa DPP Professor Peter Mutharika kumangochi. Achihana ati zokambirana zawo zinakhazikika pa mavuto omwe akuta dziko lino monga kusowa kwa mafuta ndi ndalama zakunja kupatulapo nkhani ya mgwirizano wachisankho. Tinakambirana mavuto amene dziko lino likuwapeza, mavuto amafuta, mavuto a fertilizer, mavuto a njala, mavuto ana alibezi ntchito. Kuti zinthu sizikuyenda mdziko muno pafunika kuti pakhale ma solutions enieni kuti dziko liyende. Izo simungachotsere tonse tili ku opposition cholinga nchothandiza dziko la Malawi kutsogoloku zooneka kuti zitha bwanji kuti dziko litilikonza bwanji. Katswiri pandale a Vincent Rangel ati sizodabwitsa kuti zipanizo zitha kulowa mugwirizano chaka chamawa kamba kuti mbuyomu akhala kuchitira zinthu limodzi monga mnyumba ya malamulo. Izosadabwitsa potengera ndi mmene akhala kuchitira mbuyo mosemu pakakhala zochitika zokhuza ndale akhala akupangira limodzi. Ndeti kuona ngati kuti mwina akuganizadi zopanga mgwirizano. Komanso mukhoza kuona kuti aphungu a Ford yekhayo mnyumba ya malamulo wakhala kumbali ya Professor Peter Mutharika mwina mbuyo mosemu. So ine ndikuona ngati kuti anthu awawa akuganiza zopanga mgwirizano. Koma mwina funso lonena kuti kodi atakhala kuti alowa mu mgwirizano zikhozokhala zolondola kapena zikhozokhala zopindulira iwowa. Pakadali pano nene wa chipani cha DPP a Shadrack Namalomba watsimikiza za mkumanowo koma wati sangakambe zambiri kamba kuti sanali nawo pa zokambiranazo. Pa chisankho chaka chamawa oyimira ngati president akuyenera kudzapeza mavoti opitira 50+1 kuti adzapambane. Kampani ya Press Energy Limited yomwe ndi nthambi ya Press Corporation yasayinirana mgwirizano ndi kampani ya Eskom yokulitsa 50 megawatts ya magetsi kuchoka ku mphamvu ya dzuwa. Mgwirizano wausayinira lachiwiri ku Blantyre komwe mkulu wa Press Corporation Dr. Ronald Mangani ndi mkulu wa Eskom akankwamba kumwenda ati upititsa patsogolo kugwiritsa ntchito magetsi oteteza chilengedwe. Ntchito yotenga madzi kuchoka mnyanja ya Malawi kusalima kupita ku Lilongwe ndi madera ena tsopano akuti yayamba pomwe kampani imene ikugwira ntchito iyi yati yatsiriza magawo oyamba ofunikira. Anduviano anatipatsira zambiri mu ripoti ili. Atakwaniritsa kugwira ntchito yonga iyi m'mayiko akunja monga ku Botswana, kampani ya Cato Civils komanso South Zambezi anawapatsa ntchito ya ndalama za nkhaninkhani yotenga madzi kuchoka ku nyanja ya Malawi yomwe ikhale yoyamba kuchitika mdziko muno. Mwazina, ntchito idzathandiza kupopa madzi malita 50 miliyoni pa tsiku kuchoka mnyanja ya Malawi kufika ku Lilongwe pa mtunda wa pafupifupi 130 km. Anthu oposa 1.5 miliyoni m'maboma adowa, Salima komanso Lilongwe adzawafikira ndi madzi aukhondowa omwe adzabwere ndi ntchito ikatha. Kampani ya Cato Civils yomwe ati ntchitoyi ayigawa m'magawo atatu ikuyenda bwino ndipo agwira kale ntchito zina zomwe amayenera kugwira chaka chamawa. Komabe mkulu woona zachuma ku Cato Civils a Pride Phiri apempha boma kuti liwonetsetse kuti ndalama zofunikira pa ntchitoyi akudzipereka mu nthawi yake kuti ntchitoyi isasokonekere. Aphiri ati pofika pano kampani ya Cato Civils yagwiritsa kale ntchito ndalama zokwana 81 miliyoni za mdziko la America kuposa $50 miliyoni za mdziko za America zomwe boma la Malawi linapereka kale kwa iwo. Mneneri wa Cato Civils Adan Malala ati kampani ikugwira ntchito molimbika ndipo ntchitoyo ikuyenda bwino. Ngati contractor tili wokondwa kuti malo amenewo akhala ready kuti ikamafika January February 2025 ikatha shutdown ayambepo kumanga ma structures. Malo amenewo mwina mukhoza kufunanso kudziwa anayenera kuti achitidwe clear kuti ground likhale bwinobwino chaka chammawa. Koma mukhoza kuona kuti pofika pano chaka chisanati tinati kanthawi katsalaka tichitire tu clear malowo kuti ikamafika January February adzangoyamba kumanga. Mlembi wamkulu mu unduna wa zamadzi a Elias Chimulambe wati boma ndilodzipereka poonetsetsa kuti ntchitoyi yatha nthawi yake yomwe anayerekeza. Tupereka ndamazo kwa contractor watu andi contractor watuyo wapanga ndithu kugula ma equipment ofunikira malingana ndi imene tinagwirizirana komanso wayamba ntchitoyo pa nthawi yake imene tinagwirizirana.
kusonyeza onena kuti ndalama zimene boma lapereka zikugwira ntchito yake bwinobwino, ndipo tionetsetsa ife ngati akunduna kuti ndalama zimene boma lapereka pa project imeneyi kudzera mwa mapartners athu ndiye kunena kuti ndalamazo zionetse zigwira ntchito yake. ntchito yomwe ndi ya ndalama zoposa $350 million za ku america, zomwe ndi pafupifupi 550 billion kwacha, ikuyembekezeka kudzatha mchaka cha 2026. boma likuyenera kuyikapo 30% yomwe nyumba ya malamulo inavomereza ndipo inaperekedwa kale ku ntchitoyi. mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wayamika gawo lomwe makampani komanso mabungwe omwe saboma akugwira poyena kuti zithandizire boma kukwaniritsa masomphenya a Malawi 2063. iwo amayankhula pomwe anayendera kampani ya Reply Malawi ku Chikangawa, pomwe anayamikira ntchito za kampani pobweretsa ndalama zakunja mdziko muno. Toera Katswiri ali ndi zambiri. mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wanena kuti kampani zomwe sizaboma zili ndi udindo waukulu pofuna kuthandizira boma kukwaniritsa masomphenya a Malawi 2063. iye anati kampani ya Reply ndi chitsanzo popeza imathandizira kale chuma cha dziko lino kudzera mukulipira misonkho komanso kugulitsa katundu wake m'mayiko akunja, zomwe wati zimabwerezeretsa ndalama zakunja zomwe pakadali pano zikufunika. zinthu zakuti zithandiziranso kuti tipeze ndalama zakunja chifukwa chakuti zimene zikuchitika pa mafactory awo kuno zikutumizidwa mayiko akunja, komanso kuti malo moyitanitsa zinthu zina kunja monga mapolo amagetsi tudzipangira tsopano, koma ndi mapolonso amene mastandard wake ndi ovomerezeka ngakhale Southern Africa yonse. ndaonanso kuti ali nchidwi zedi choti akamadula mitengo akumabwezeranso kubyala ina, komanso amene akuchitira kumapereka misonkho. ungoona ngati kuti masomphenya athu a 2063 aja akutheka kumene chifukwa cha makampani ngati oterewa ndi mafactory oterewa. pa ulendowu Achakwera anayendera malo a kampaniyu ndi kuyamikira zomwe ikuchita, kuphatikizapo kulemba anthu ntchito oposera 3000. iwo anadzalanso mtengo komanso kuyendera mtengo omwe unadzalidwa ndi mtsogoleri woyamba wa dziko lino Dr. Hastings Kamuzu Banda. mneneri wa kampani ya Reply Adalitso Chimwala wati ulendo wa mtsogoleri kuyendera kampaniyi uthandizira kutukula kampaniyi, koma anapempha boma kuti lithandize kuthana ndi mavuto monga kusowa kwa ndalama yakunja komanso misonkho yomwe imapereka, zomwe anena kuti zikusokoneza ntchito za kampaniyi. ndiye ndipempho kuboma kuti nkhani ya misonkhoyi akadafewesako ndondomeko, ife tizikhoma misonkho koma ndondomekozo zikhale zofewerapo. aku Reserve Bank of Malawi tikagulitsa katundu uja kunja akumatengako magawo 3 pa 10 lina lonse. 30% ya forex imene timapanga generate tikagulitsa katundu kunja amayisunga imene ichayo. chimenecho chonso ndi chipsinjo. pomwe ntchito yodzala mitengo ayitsegulire pa 17 December, kampani ya Reply yati idzale mitengo pa mahekitala oposera 1200. mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wakhala mchigawo chakumpoto pafupifupi kwa sabata imodzi, pomwe mwazina anatsegulira ntchito ya 3 billion kwacha ya madzi kuchamphira komanso msaka mzimba, komanso kukhazikitsa malo olimbikitsira mabizinesi okwanira anthu 2000 ku sukulu ya ukachenjede ya Nzuzu. m'malo mwa Zodiac kuno ku Nzuzu, ndine Toera Katswiri. nkhani za masewero, timu ya Maite Mkulu Wanderers ndi akatswiri a chikho cha Castel Challenge pamene yagonjetsa Mzuzu City Hammers 1-0 mndime yotsiriza pa bwalo la Bingu ku Lilongwe lero. ichi ndi chikho choyamba cha timuyi pa zaka ziwiri kuonjezera kukhalanso yachiwiri mu ligi. ndipo tendakati pa nkhani za masewero, mtsogoleri wa bungwe la famu Fleetwood Haiya wati ndalama zokwana 1.2 billion kwacha za ntchito zotukula masewero pakati pa chisodzera ndi chitsimikizo cha chidwi chimene bungwe lili nacho posula osewera oti mdziko lino nkugulitsa. naye katswiri osula osewera Thabo Sinong wati dziko lino lili ndi kuthekera kukhala ndi osewera ambiri ngati adindo atayika chidwi chochuluka kuchisodzera. Sambanda akutuza nkhani yonse mu ripoti ili.
ahaiya amene akwanitsa chaka chimodzi akutsogolera masewero ampira wa miyendo mdziko lino chiwasankhireni pa udindo wa mtsogoleri wa bungwe la famu chaka chatha ati kuyika chuma chambiri ku ntchito zachisodzera pofuna kusula osewera ambiri nkofunikira pothandizira timu ya dziko lino ya Flames kuchita bwino pa masewero ake. Mtsogoleri wa bungwe la famuyu wati ichi ndi chifukwa chake wapereka 25 miliyoni kwacha pa ndalama zimene amalandira ngati malipiro pa mwezi kuchokera ku bungwe la CAF kuti zithandizire ntchito za chitukuko cha mpira wa miyendo pakati pa achisodzera, ndipo bungwe litsopano lidzika chuma chochuluka ku ntchitozi. Malinga ndi ahaiya, timu ya Flames sinachite bwino kwenikweni mu zaka zikupitazi kamba kuti panalibe ndondomeko zogwirika zosulira osewera ambiri achisodzera. Ndi cholinga chathu kunena kuti mpira tikauyambira makamaka ku chisodzera mu zaka ziwiri zitatu tikhalatu a Malawi tili ndi timu yabwino. Ine ndi cholinga changa kapena chikumbokumbo changa kuti Malawi tiziona kupita kucha ku AFCON osati kungoti after 10 years after 11 years, koma tikunena kuti mpikisano uliwonse kapena edition iliyonse ya AFCON tizikhala kupita kumene kujako, koma kuti zitengera kuti tikhale ndi maplayer amene azikhala akupezeka. Tikakhala ndi academy ngati imeneyi chaka ndi chaka tizikhala kupanga produce maplayer akupita kucha ku under 17, kena kuchaka china chazapezeka apita ku under 18, kenako mwina ajoina ku main team. Pakadali pano katswiri wa ntchito zosula osewera wa mdziko la South Africa Thabo Senong amene adziyang'anira malo amakono osulira ukadaulo wina wa masewero a Luwinga Inclusive Academy ku Mzuzu wayamikira adindo oyendetsa mpira wa miyendo mdziko lino kamba kozindikira kufunika kosula luso lambiri pakati pa achisodzera. Kumathero Nsabatayi Nkhani, bungwe la famu latsegulira malo amakono osulira ukadaulo wa masewero a mpira wa miyendo a Luwinga Inclusive Academy ku Mzuzu amene anamangidwa ndi thandizo la ndalama zochokera ku bungwe la FIFA, kumene achisodzera osapyola zaka 17, anyamata 27 komanso asungwana 15 akuphunzira mpira, komanso bungwe la famu likuwapatsa thandizo la sukulu. Ndi nkhani imeneyonso tafika pa mapeto pa nkhanizi kumasanasiyane nayinso mitu yake. Bwalo la milandu lapeza apolisi asanu ndi mmodzi olakwa pa mlandu opha Blair Lule mu 2019, ena anayi awapeza osalakwa. Aphungu a nyumba malamulo atsiriza zokambirana zawo atavomeza ndondomeko ya chuma mgawo lachiwiri la 2024-2025. Abanja omwe achibale awo anafa pa ngozi ya ndege omwe inapha achilima ndi ena asanu ndi atatu alandira ripoti zofufuza za ngoziyi. Chipani cha UTM chati sichokhutira. Mzamasewero bungwe la famu lati 1.2 billion omwe yayika ku masewero achisodzera kutukula masewero ampira mdziko muno. Ndipo mukuzopeza zambiri pa zodiacmalawi.com. Mwana ndine Happy Mzembe mdziko mwakhala nafe. Fikani ku Build Africa. Pay less and get more at this year's mega anniversary promotion. Come on! From 6 to 29 December 2024. Get up to 50% off on construction materials, high quality and luxurious sandware, the best tools, rugged outdoor equipment, home appliances, furniture, and a wide new range of gym equipment that will build your body up, and so much more. Find us today in Blantyre at Christwick along Kamuzu Highway or in Lilongwe in Area 5 along Mzimba Street. Build Africa. Experience the difference. Abale ino, nthawi yoti muzipumula pa nyumba, musamavutikenso ndi udzudzu. Our natural body spray